Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst ætlum við aðeins að kynna okkur breytingar á námi í kennaradeildinu við háskólan á Akureyri en það eru spennandi hlutir að gerast, að mínum mati allavega, ég útskrifaður grunnskólakennari frá háskólanum Akureyri þó að það ég honum kannski beint enda þar en ég sé að það íþróttafræði loksins að líta dagsins ljós, segðu okkur aðeins frá breytingunum sem eru eiga sér staði núna. Já, þetta gamall draumur hjá okkur. Við fórum nú að stað með kennaradeildina 1993 og strax 5 árum síðar kom upp hugmyndin að vera með íþrótta og tómstundafræði við deildina og það var raunin prýðileg skýrsla sem var tilbúin aldamótin. En þá vorum við líka spennt fyrir meistaranámi og það varð ofan á að við fórum að stað með meistaranámi. Mm-hmm. Ekki hægt að gera bæði? Ekki hægt að gera hvort tveggja, það var bara þannig. Mm-hmm. Svo fórum við aftur að stað 2007 og unnum þá ágæta skýrslu aftur íþrótta og tómstundafræði. Og þetta var allt tilbúið í ársbyrjun 2008 og við vorum mjög spennt að fara stað. En þá kom hrunið. Geir blessaði Ísland. Geir blessaði Ísland og þá var líka reyndar verið að lengja kennaranámið í 5 ár. Þannig að rýmið til þess að taka upp nýtt nám var nú ekki til staðar. Mm-hmm. Nú síðan kerðum við 5 ára námið í gegn og fyrsti árgangurinn brautskráðist 2013. Og á því sama ári þá tókum við þráðin upp að nýju og nú þrengdum við það og hugsum okkur bara íþróttafræði, mm-hmm. ekki tómstundafræði með og þá íþróttafræði innan hins almenna kennarnáms. Mm-hmm. Þannig að verðandi leikskóla og grunnskólakennar þeir geta innritast og teki íþróttafræði sem sérhæfingu. Telur það sé þörf á þessu í samfélaginu? Ég held að sé mikil þörf, bæði innan skólakerfisins og svo hjá félagasamtökum, íþróttafélögum, jafnvel inni á dvalarheimilum. Félagsstofnum aldraðra. Svo náttúrulega allar þessar líkamsræktarstöðvar sem að held ég muni sækjast eftir þessu fólki tvímalaust. Þetta fólk lærir að segja öðrum til og það lærir líka hreyfingafræði og umvöðvana og byggingu líkamans og allt þetta. Þannig að þetta geti alveg verið líka nám sem hentar þjálfurum með þeim sem starfa hjá íþróttafélögum eða félagasamtökum og svo framvegis. Alveg ótvírætt, ótvírætt. Og við gerum ráð fyrir, við erum með þungan í grunnnáminu, erum við með á fyrstu 3 árunum. Þannig að fólk sem að líkur B1 prófi, það getur farið út ef það vill, það eru auðvitað ekki með réttindi sem kennarar, mm-hmm. en það verður komið með pappír á sína fyrstu háskólagráðu. Og þá þegar með helminginn af náminu Já. Til B1 prófs í þessu. Mm-hmm. Þannig að þó þú sér takir 3 ár, þá ertu komin samt með gráðu til þess að segjum vinna inn í íþróttafélagi eða sem þjálfari, þú ert búið með grunn gráðu. Já, en þrátt fyrir að kennaranámi sé 5 ár. Nákvæmlega. Og svo getur bara komið þá inn aftur seinna og klára kennaranámi. En þú getur auðvitað líka tekið kennaranámi bara í heild sinni í einni lotu. Nákvæmlega. Nú ég útskrifuð úr kennaradeildinni með þetta 3 ára nám og ég forvitin. Hvernig lítur á þetta að breyta þessu í 5 ára nám? Ég held að það hefði tekist í megindráttum vel. Við vorum vel undirbúin þegar við fórum að stað með það 2008 og vorum búin að skipuleggja það til loka og í öllum megindráttum gekk þetta vel. En þetta þarfnaðist auðvitað endurskoðanir hjá okkur. Og samhliða þessu þá höfum við líka verið að þróa fjarnámið hjá okkur. Það hefur orðið æ stærri hluti. Mm-hmm. Og mér finnst þetta hafa gengið vel og okkur veit ekkit af öllum þessum árum. Ég veit að sumir gagnrýna námslengdina. Mm-hmm. En við skulum nú athuga síðasta árið af þessum 5, helmingurinn að því á vettvangi í vettvangsnámi og æfingakennslu og hinn helmingurinn fer í að skrifa meistararitgerð. En hvað með eftirspurnina? Er jafn mikil eftirspurn eftir náminu eftir að það lengdist? Eftirspurnin datt niður 2012 og 13 og þá upplifðum við mikla lægð. Síðan hefur legið upp á við. Við viljum gjarna sjá fleiri nemendur en við erum komin með sama nemendafjölda og vorum með svona hrun, getum við sagt. Og ég ger ekki ráð fyrir öðru en eftirspurnin haldi áfram að aukast og þetta breytta námsframboð okkar er meðal annars hugsa til þess að við erum að reyna að höfða til karlmanna líka betur. Þetta hefur nú verið heilmikil kvennaskóli hjá okkur. Mm-hmm. Það kom alltaf einn og einn strákur eins og þú veist. En þeir eru mjög gjarnan að verða fleiri og þetta íþrótta kjörsvið það verður búið alveg eins og allt annað kennarnám hjá okkur. Það verður í fjarnámi. Mm-hmm. Með þeirri þó undantekningu að við þurfum að fá þetta fólk allt hingað til Akureyrar eða í nærsveitirnar á 3. námsári vegna þess að það er hlaðið að vettvangstengdum námstíðum eins og vetraríþróttir, boltaíþróttir, spadaíþróttir, frjálsaríþróttir, fimmleikar, sund. Mm-hmm. Og þá verður fólk að vera hér og við höfum haft mikið og gott samstarf við Akureyrarbæ og munum fá að nýta íþróttamannvirkinn. Nákvæmlega. Eitt sem ég verð að koma að svona þarna við ljúku þessu samtali er að útskrifaðir nemendur úr háskólanum Akureyri eru líklegri til þess að starfa á landsbyggðunum í fleirtölu heldur en nemendur annars staðar. Þannig að má ekki álykta sem svo að háskólinu Akureyri ég hafi verið
virkilega þarfur og gegnum mjög sérstöku og einstöku hlutverki ekki síst eins og í kennaranámi af því að það svo áhersla á að vera til dæmis kennari á landsbyggðunum í minni samfélögum töluvert öðruvísi heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Svo þetta nú gildislaðu spurning. Er þetta ekki rétt hjá mér? þetta auðvitað alveg hárrétt hjá þér og við erum með nemendur allt land og jú, ég vil meina við búum okkar kennara mjög vel undir störf í litlum sem stærri samfélum og við erum auðvitað með nemendur á höfuðborgarsvæðinu líka. Já. En í öllum grundvallaratriðum þá er þetta alveg hárrétt og ég auðvitað vonast til að þetta breikkaða námsframboð, það hefði líka til Ég veit allra, já. En okkar markaður eru þetta fyrst og næst utan höfuðborgarsvæðisins, það er alveg rétt. Og að geta stunda sitt nám án þess endilega þurfa að flytja búferlum að öllu leiti til lengri tíma. Já. Þannig að vægi skólans kannski að sanna sig að þessu leiti. Man finnst stundum í umræðinni þegar að vera að ræða háskólasamfélagið og er nú þörf á því að vera með háskóla á Akureyri, bara þessi spurning og þá kemur maður svolítið að þessu. Ég held að sé algjörlega augljóst og við sjáum þetta svo vel hvað var það heilbrigðisstéttirnar og kennara og síðan auðvitað aðra sem að nema við skólan. Þeir setjast langflestir að utan höfuðborgarsvæðisins þannig að þetta mjög, skólinn hefur marg sannað sig hvað þetta var. Nákvæmlega. Ég segi nú bara til hamingju, frábærar fréttir frá ykkur og ég vonaði þetta eftir að lukkast alveg einstaklega vel, gaman að fá þig. Takk fyrir. Og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.